Imeddukal, ansuf yes-wen ar tedwilt-nneɣ n wass-agi. Di temlilit ad yili yid-neɣ gma-tneɣ Salim Kadem, anaẓur ilemẓi iqeddcen aṭas ɣef yidles n tmaziɣt, idles n teqbaylit. Ad neɛreḍ ad d-nawi awal yakk ɣef wayen ixeddem ama di ssinima, ama di lfenn, ama deg umezgun. Ad yili daɣen yid-neɣ gma-tneɣ Ibrahim, azul fell-awen di sin, mreḥba yes-wen. Donc, di tazwara, tanemmirt-nwen ula d kenwi ɣef tinubga-agi-nni, imi d-theggam amkan gar-awen. Akken i k-qqaren, yeɛni, mačči d inebgi, axaṭer aql-aɣ irkulli deg yiwet taddart, aql-aɣ, donc, mačči d inebgawen, aql-aɣ nejmeɛ-d akka d agraw ad nehder ciṭuḥ ɣef leqdic-agi. Ama ɣef umgaru-agi nexdem akked leqdicat akk-nni i swejdeɣ yakan. Di tazwara, wakken kan ad k-d-rreɣ ɣef usteqsi-inek amezwaru. Amek i nezmer ad s-nsemmi i leqdic-agi-nni i xedmeɣ? Bon, anda i nezmer ad nklasi beaucoup plus, nezmer ad d-nini c'est un slam. Acu i yellan kan lemgarda, la différence gar un slam meḥsub au sens propre, lakked s les règles-ines, lakked wayen akka i xedmeɣ, c'est qu'un slam, c'est beaucoup plus un poème, c'est-à-dire c'est des poèmes. Wagi xedmeɣ, nezmer ad d-nini c'est de la prose. Donc c'est un texte qui ur newzin ara, donc anda i nezmer ad nklasi di le slam. Wagi akken kan ad k-d-rreɣ ɣef usteqsi-agi-inek amezwaru, a Dda Ḥamid. Nezmer ad d-nini d le slam, c'est-à-dire c'est une prose libre, sauf que kečč terriḍ-as ciṭuḥ la musique akked le rythme i le clip-nni. D ayen ur nettaf ara di Voilà. Voilà, Dda Ḥamid. Donc, nerna-yas ciṭuḥ n lmusiqa, ciṭuḥ uẓawan. Akken ad tidir, akken ad yidir plus le texte-nni, ad yesɛu rruḥ akteṛ. Acu kan, aẓawan-agi nexdem deg-s, la musique i nexdem deg-s, kif kif truḥ am le texte. C'est pas une musique iweznen neɣ itebɛen les règles n la musique universelle, axaṭer c'est de l'interprétation. D Hiriwi Ṭariq, c'est un guitariste, un jeune musicien n Larebɛa. D'ailleurs, qu'on salue. Il a fait un énorme travail par rapport ar lweqt-nni nesɛa. Parce que iḥerṣ-aneɣ-d akken ciṭuḥ lweqt i wakken nfak leqdic-agi. Donc, ula d netta, c'est de l'interprétation, parce que yelɛeb ɣef le texte. Il a essayé d'interpréter aussi le texte. Anda tella la joie, il a essayé de jouer ça. Anda tella l'interrogation, il l'a interprété avec des notes musicales. Donc voilà. Lakked nerna-yas l'image, ur netbiɛ ara exactement le texte, ur d-nillustri ara chaque mot avec une image, mais neɛreḍ ad nscénariser une image ara yetban le texte, axaṭer wagi, gar snat tacciwin kan akka, entre parenthèses, a Dda Ḥamid, on a tendance nettwali di les clips, ama d ccna, ama d le slam, nettilustri-d directement ayen i d-yeqqar ucennay-nni neɣ umedyaz-nni, ad nettwali di l'image. Alors que wakini di lfen, c'est de la répétition. À quoi sert ad txedmeḍ di l'image ayen akken i d-tenniḍ? Alors que tzemreḍ ad s-tefkeḍ plus de profondeur i wayen akken i d-tenniḍ si l'image-nni. Donc, ayen akken ur tezmireḍ ara ad t-id-tiniḍ, neɣ ur tesɛiḍ ara lweqt ad t-id-tiniḍ, ad t-id-ternuḍ si l'image. Donc, s la structure-agi neɛreḍ nxeddem-d leqdic-agi-nni i d-nessewjed yagi. Acu la différence yellan entre le clip-agi txedmeḍ tura akked umezwaru-nni txedmeḍ tikkelt-nni iɛeddan? Di tazwara, Dda Ḥamid, amezwaru-nni xedmeɣ, c'était les circonstances. D les circonstances, axaṭer ma yehwa-yak, nekk ma xedmeɣ un travail, ur ttprépariɣ ara iman-iw akka ad xedmeɣ. D les circonstances n wayen nettɛici, n wayen nella, i yi-ttpusin ad xedmeɣ lḥaǧa. Donc, tallit-nni, taswiɛt-nni mi xedmeɣ winna n Kamal Gerwa, nniɣ-ak, winna yella dans un projet, c'est un monologue i ketbeɣ. i d-iheddren ɣef lḥerraga. Le texte, le clip n amezwaru n Kamal Garwa, c'est un journaliste, c'est un chroniqueur et tout, irkelli. Yettaya di lɣerba i yettɛic ula d netta. Donc, asmi ur zmireɣ ara ad xedmeɣ amonologue-agi pour le concrétiser sur scène, ddmeɣ-d afzis deg-s, ddmeɣ-d un extrait deg-s, ddmeɣ-d le texte-agi n Kamal Garwa, di teswiɛt anda ayen akken yakk yellan daxel uḍris-nni, daxel le texte-nni, ḥusseɣ s yes. Lliɣ ttɛiciɣ-t. Imir-nni ur ɛeddant ara, je pense, cukkeɣ ur ɛeddant ara 3 snin neɣ 4 snin segmi j'étais tabassé à mort di Larebɛa par les services de sécurité et tout. Donc, c'est des séquelles, lakked ḥulfaɣ belli je dois m'exprimer. Ur zmireɣ ara ad rreɣ s tiyita, ur zmireɣ ara ad rreɣ s rregmat, ur zmireɣ ara ad rreɣ s wayen nniḍen. Donc, j'ai essayé de répondre à ma manière s le texte-nni. Akken nettwali, leqdic-nni amezwaru akked wis sin akini, mgaraden cwiya di tutlayt. Deg umezwaru-nni tessexdmeḍ aṭas tafransist, deg wis sin akini tessexdmeḍ taqbaylit, c'est-à-dire d'une façon très recherchée et soutenue. Leqdic-nni amezwaru, le texte-agi n Kamal Garwa, donc, yella-d akken ciṭuḥ di lḥerṣ, d lweqt, ilaq ad yettwaxdem di lawan-nni. Ur sɛiɣ ara lweqt akken ad t-rreɣ s teqbaylit. U si lǧiha nniḍen daɣen, si tama nniḍen, ɛemdeɣ parce que c'est un texte i bɣiɣ ad fehmen, ad yesɛu plus d'accessibilité. I wakken ad yettwafham et tout. Ma d leqdic-agi wis sin, acu i yi-pusin ad xedmeɣ s teqbaylit? Akken teẓram belli d tasuqilt i d-xedmeɣ, c'est une adaptation et traduction de quelques extraits, le roman n Karim Ɛekkuc, La religion de ma mère. Donc, le texte original yettwaxdem s tefransist. Yettwaxdem s tefransist. À la base, asmi i t-id-proposi, parce que l'idée du travail-agi, d l'idée n Ɛmara Belqasem, l'interprète-agi, yeɛǧeb-as le texte-nni, mais ur yeẓri ara d acu as-yexdem, c'est-à-dire, weḥd-s ur yezmir ara. Donc, il proposait de faire une conception, ad nexdem une conception. Dɣa nniɣ-as, puisque le texte original yettwaxdem s tefransist. Ihedder-d ɣef teqbaylit, ihedder-d ɣef Leqbayel, ihedder-d ɣef tmaziɣt, ɣef Imaziɣen. Donc, ça ne sert à rien ad t-ɛawdeɣ s trumit. Ma ɛawdeɣ s trumit, am akken ur xdimeɣ acemma. Dɣa xedmeɣ une traduction deg-s, ɛerḍeɣ ad d-rreɣ ɣer teqbaylit, xedmeɣ ayen zemreɣ, après avoir newwi-d l'accord l'auteur, nerra-t-id ar s teqbaylit, même i wakken ad yesɛu plus d'accessibilité, daɣ xaṭer c'est un message i nekkni. D nekkni les premiers concernés deg-s. Donc, c'est une occasion i bnadem ur neɣri ara, neɣ ur yezmir ara ad iɣer un livre, nesqerreb-as-d taktabt-nni s wudem nniḍen, s wudem akken ad tt-iwali, s wudem n tvidyut, lakked akken daɣen ad s-isel. Xas ur yeɣri ara livre-nni, ass azekka ad s-d-ihder walbeɛḍ ɣef La religion de ma mère, xas akken ulamma ur t-yeɣri ara, yeẓra d acu yellan deg-s. Nefka-yas-d ciṭuḥ deg-s, abruy seg-s, nefka-yas-d akka ciṭuḥ, i wakken i daɣen ad yili accessible. D ṣṣeḥ, tefkam-as quand même ciṭuḥ n ṛṛuḥ i le texte-nni, et puis s teqbaylit quand même tefkam-as, c'est-à-dire, azal aṭas i wawal, c'est-à-dire c'est plus vivant par rapport à tefransist. Lecɣal-agi, acḥal i ken-yeṭṭef bac akken ad txedmem? Bon, c'est des étapes. C'est des étapes, anda les étapes-agi, zwareɣ-d, c'est la traduction. Meḥsub ǧǧiɣ l'adaptation à rrif. Traduiɣ-d le texte, traduiɣ-d les extraits-nni ɣer teqbaylit. Sin akin mi t-id-traduiɣ, dayen yewweḍ le texte-nni, yuɣal akk s teqbaylit, umbeɛd rriɣ-t d l'adaptation. Axaṭer d acu la différence i yellan? Lemmer c'est un texte ad yeqqim kan i tɣuri, ad yeqqim kan pour la lecture, yali ad t-ǧǧeɣ ɣef wudem-nni amezwaru, deg wudem-nni kan la traduction. Imi i ilaq ad yili interprété, ad yettwalab, donc ilaq dinna ad textareḍ imeslayen ilaqen, imeslayen i yesɛan ṛṛuḥ, c'est-à-dire neḥwaǧ beaucoup plus des verbes d'action, des verbes de pertinents. Donc, daɣen tella l'image. Donc, l'image, akked le texte, akked uḍris-nni, ilaq ad tili une relation gar-asen. Akken twalam, neɣ akken teslam, akken tella tferka daxel, plusieurs fois i d-nebder l'Afrique. Taferka, nuder-d akal. Akal nettawadi-d à chaque fois, tella tɣuzi, yella usekfel. Donc, d imeslayen arkulli i yellan, i sxedmeɣ umbeɛd di l'adaptation, i wakken ad yili ur d-tettban ara l'image terwel ɣef uḍris-nni, terwel ɣef le texte. Akken l'image ad tcad akked le texte si le début. Mačči ad d-tban umbeɛd l'image weḥd-s, ad d-iban le texte weḥd-s. Donc, tagi d la première étape i mi nexdem. Umbeɛd, je l'ai scénarisé. Donc, j'ai imaginé la plupart des scènes amek ad ttwaxedment i tout irkulli. Syin akkinna, imi d-ncad annect-agi, on a cherché les décors, nexdem akken nezmer, nexdem un repérage des lieux. Donc, nruḥ s adrar, nruḥ s asif, nruḥ s abaraj, nruḥ ar Taxuxt, nruḥ s carrière, yeɛni, sɛiɣ gar wallen-iw akkiki d acu i bɣiɣ, donc ruḥeɣ s imukan anda i zemreɣ ad afeɣ ayenni. Nexdem un repérage des lieux, mi nfuk le repérage des lieux, newwi-d les accessoires i ɣ-ilaqen. Syin akkinna, yusa-yi-d akken ciṭuḥ ukukru. Umbeɛd uɣaleɣ almi d livre-nni n Ɛekkuc. Ɣriɣ-t presque carrément. Kukraɣ ammer ad ffɣeɣ si la vision n l'auteur, si la vision-nni amezwarut n l'auteur. Ugadeɣ ammer ad ffɣeɣ seg-s, tellement tella l'adaptation. Umbeɛd asmi t-ɣriɣ, ça m'a rassuré belli qqimeɣ, j'ai respecté la vision-ines. Syin akkin, nuda-d win i ɣ-izemren i ɣ-iɛawen, ama pour le piquage de le son, ama pour l'image, anda d-nufa Mumuḥ Kamarad, akked Juba Ṭariq, wid i yeṭṭfen ayen yeɛnan ṣṣut, akked Ǧamal Kacer, ad sen-amreɣ aṭas, aṭas, parce que iɛawen-aneɣ mliḥ. Xas ulamma nekkini j'ai scénarisé amek ay yili le texte-agi tout irkulli, netta daɣen seg yidis-is, il a pris de belles images, yefka-d daɣen, yefka-d ayen yezmer, netta yefka-d tiktiwin-is deg-s. Ad t-snamreɣ aṭas, aṭas, xaṭer iɛawen-aɣ, u mačči d, il a mis tout son matériel à notre disponibilité, mačči d le matériel kan akka, c'est un matériel pro. Donc, tanemmirt-is ula d netta, iɛawen-aɣ aṭas. Kan wala, c'est-à-dire, tebɣiḍ ara teffɣeḍ si la vision de l'auteur, umeɛna le titre d kunwi s-t-yefkan, tesma ara le titre-nni, tektabt-nni d-yura Karim Ɛekkuc. D tidet, d tidet wayakini. Le titre, yella la phrase-agi tella daxel le roman. Donc, les extraits-agi d-neddem, axaṭer c'est des fragments, c'est des fragments i d-neddem daxel. Netta, en réalité, ur mlalen ara irkulli les extraits-agi, umbeɛd nwala ayen i ten-id-issemlalen, akked wayen ad d-nessemlal di l'image, nwala belli d annect-agi. Donc, en français, la phrase, tafyirt-agi-nni tella: "L'Afrique a perdu son or." Donc, c'est l'Afrique qui a perdu son or. Nekkni nerra-t-id taferka yennejlan ugafa-s, ad tfehmeḍ, c'est l'Afrique qui a perdu son or, daɣen ad tfehmeḍ un autre sens, ad tfehmeḍ belli c'est le nord i iruḥen. Donc, nɛemmed deg wayagi, yella wi d-yesteqsan déjà ɣef waya, neɛmed deg-s, axaṭer daɣen agafa-yagi, le Nord, en réalité, il a perdu son africanité. Ma nezmer ad nessexdem le terme-agi, peut-être il n'existe pas, mais on a perdu notre africanité di le Nord. Ayen, parce que, par exemple, quand on situe l'Afrique du Nord tura, on la situe par rapport à l'Asie. Donc, ma d-tiniḍ Lmeɣreb Lɛarabi, c'est par rapport à l'Orient. Donc, chose qui n'existe pas dans le monde entier, situer une région dans un continent par rapport à un autre continent. Donc, d ayen umi nesḥassef, dɣa nextar le titre-agi-nni. Ammar si ar zdat, ad iḥfiḍen ama d atmaten-nneɣ, ama d arraw-nneɣ ar zdat, ad iruḥ uxerṣum ar ɣur-neɣ nekni, ad t-id-nettader d agafa, d agafa n Tefriqt, ur t-id-nettader ara d Lmeɣreb Lɛarabi, neɣ d Lmeɣreb Arabe, neɣ le Grand Maghreb, neɣ acu. Tzemreḍ ad tfehmeḍ daɣen Taferka, ccɣel d ayla-k neɣ d akal-inek i iruḥen. Ala, voilà. Taferka, yella nessexdam-it Taferka n walbeɛḍ, donc d taferka-nneɣ. C'est pour ça, umbeɛd dinna ça reste des lectures, mkul yiwen tella une certaine liberté de lecture, daɣen i win ay walin, on va pas le condamner, ur s-ttakeɣ ara akk la lecture-inu nekkini. Donc, des fois, tu peux découvrir des lectures ur txemmemeḍ ara akk kečč. Donc, tinna ça reste une liberté i win ay walin leqdic-agi. Ma yella yesɛa kra isteqsiyen, ad k-d-yini. Aseqsi, mreḥba yes-k a Salim. Asama Debra. Nekk aseqsi-inu yeshel, d awezlan. Est-ce que yella wayen, llan akka inaẓuren nniḍen am keččini i ixedmen le genre-akini umezgun, neɣ d kečč i d amezwaru? Aseqsi bu sin, est-ce que yella win ɣur tɛandeḍ, llan win tḥemmleḍ akka ixeddem amezgun, yefka-yak tikti ad txedmeḍ le genre-akini, akka d-tenniḍ le slam, neɣ truḥ-ak-d kan akka tikti weḥd-k? Donc, asteqsi amezwaru, tenniḍ-iyi-d, smekti-d kan leɛnaya-k. Lakin, est-ce que llan wiyaḍ ixeddmen le genre-agi-inek, neɣ ala weḥd-k, neɣ yella win ɣur Ah, d'accord. D'accord. Donc, nekkini, d'une manière générale, mačči d aɛaned, axaṭer akka i s-d-nniɣ di tazwara i Dda Ḥamid, d les circonstances i yettaǧǧan généralement ttproduiɣ. Donc, mačči zeɛma ad d-iniɣ nekk ma yella nezmer ad d-nini c'est un artiste neɣ d afennan, ttdisidiɣ-d belli chaque mois neɣ chaque 2 mois je dois produire, ilaq ad d-ssufɣeɣ lḥaǧa. Nekk ttaǧǧaɣ d les circonstances i yi-ttaǧǧan ad xedmeɣ. Umbeɛd, acu i yettawin ar wannect-agi? Nezmer ad d-nini mačči d taẓuri, c'est pas, mačči d l'art, l'art ce n'est qu'un prétexte deg wayen xeddmeɣ, d tasebba kan. Mi netta, iẓuran n wayen akken leqdic-agi xeddmeɣ, d le militantisme, c'est un militantisme pour certaines causes. Yettwaliɣ c'est des causes nobles, c'est des causes ttalasteɣ. Donc, lemɛanda ur telli ara d lemɛanda. Lakked ma llan inaẓuren ixedmen akkakini, yezmer llan, mais llan inaẓuren ixeddmen des produits par militantisme, ixeddmen di les circonstances, ixeddmen ma sen-d-tessawel teswiɛt, axaṭer akken twalam, di tidet, di leqdic-agi nexdem, d ayen nettxemmim akk, d ayen yettxemmim yal aqbayli. Yezmer llan udem, mačči yakk, mais nnefṣ ameqqran deg-sen, azgen ameqqran deg-sen, d ayen nettxemmim, c'est pas une information tajdiṭ i d-newwi. Acu ur yeɛdil ara, ma yella yiwen yettxemmim-it kan, lakked keččini ad t-id-tawiḍ, ad t-id-thedreḍ. Tu vas oser ad t-id-tiniḍ. Ass-a n wussan yuɣal kullec d lxuf di tmurt. Lɣaci uɣalen ttaggaden ad d-hedren ɣef teqbaylit, ttaggaden ad défendin ɣef teqbaylit. Ccɣel am akken ma yeddéfendi ɣef teqbaylit, neɣ yeddéfendi ixeddem ayen dir, neɣ c'est un crime i yexdem, Donc, nekkni nettaɛraḍ ad nekkes, ma yella kra ukukru i yellan ass-agi, nettaɛraḍ ad t-nekkes. Nettaɛraḍ ad d-nini ayen ttxemmimen wiḍ, neqqar-it à haute voix. On essaie de porter leur voix. U ssarameɣ nessaweḍ-d ayen ttxemmimen, yezmer ad nili neɣleḍ. Mais akka, donc, atan meḥsub d acu zemreɣ ad k-d-rreɣ ɣef yisteqsiyen akka, a Dda Ibrahim. Mi tettkemmileḍ lecɣal-ik, est-ce que tesɛiḍ les projets ar zdat, neɣ pour l'instant, acu tenwiḍ ad txedmeḍ pour améliorer le style-akini, neɣ est-ce que tesɛiḍ des contacts, ad txedmeḍ le cinéma, puisque aql-ik, akken ttwaliɣ les vidéos-inek, tesɛiḍ vraiment une manière d'interprétation ack-itt. Est-ce que tesɛiḍ les contacts, les producteurs, neɣ ad tkemmleḍ akka weḥd-k en solo? Les projets mačči d ayen ixuṣṣen. Les projets, nesɛa les projets. Uqbel ad xedmeɣ leqdicat-agi ɣef ay d-nehḍer, ama d waki Ru a yemma, neɣ ameggaru-yakini, Taferka inejlu ugafas, ad d-iniɣ kan belli en 2014, 2015, suliɣ tamezgunt taẓawanit, c'est une comédie musicale, di l'association culturelle Igawawen, anda lliɣ d nekk i d le metteur en scène, d nekk i d le réalisateur. C'est un texte anda tella la collaboration tameqqrant deg-s gar inaẓuren, gar akk wid i izemren ad d-fken zzyada i leqdic-nni, anda yella daxel, ad d-adreɣ, llan yiwen am Dda Blad, Ẓawali Blad, iɛawen-aɣ mliḥ, yella deg-s Dda Remḍan, Ḥemriwi Remḍan, iɛawen-aɣ mliḥ daɣen deg wayen yeɛnan aẓawan, lmusiqa. D leqdic meqqren mliḥ, i ɣ-iṭṭfen ɛamayen usewjed. Uraren deg-s 22 inurar. Il y avait 22 comédiens, bla les techniciens bien. Donc, c'est un travail qui a vraiment pris de l'ampleur. On est allé jusqu'à meḥsub avoir des invitations chez l'étranger et tout. Mais malheureusement, neqqim kan di le cadre associatif, on n'avait pas les moyens pour se déplacer et tout. Yakan, umbeɛd, uqbel leqdic-agi, nexdem daɣen l'adaptation, le montage, Le Fleuve détourné, tiré du roman Rachid Mimouni. Umbeɛd nexdem leqdicat-agi nniḍen. Ma d les projets yellan ar zdat, sɛiɣ, aql-i sewjadeɣ, ma yella nezmer neɣ nessaweḍ, ma yettɣimi ara kan akka kini, ma nessaweḍ ad t-nconcrétiser. Kif kif, c'est une comédie musicale i d-iheddren ɣef Dihya, ɣef la reine Dihya. C'est un travail de recherche i bdiɣ, tura qrib ad awḍeɣ 4 snin segmi i lliɣ di la phase de recherche, axaṭer akken teẓram, albaɛḍ mi ara yetuci ayen yeɛnan amezruy, mačči d ayen isehlen. Quand on fait un travail, quand on touche à un personnage historique, c'est une grande responsabilité. Donc, ilaq bnadem ad tt-yassumi, ad s-yizmir. Tura bdiɣ lektiba-ines, tfuk la phase de recherche. Donc, j'essaie, bdiɣ lektiba-ines, bdiɣ qeddceɣ deg-s. En parallèle, imi ɛetbeɣ deg-s annect-agi, sewjadeɣ deg-s un film documentaire. Ma nessaweḍ, llan les moyens daɣen ad nexdem. Donc, ur bɣiɣ ara annect-nni les recherches ad ruḥent kan sur scène, neɣ ad ruḥent kan di mezgunt-agi taẓawanit. Donc, ma yella nessaweḍ, nesɛa ttawil ilaqen, ad t-nexdem, c'est un film documentaire, parce que c'est un personnage vraiment ur nessin ara aṭas fell-as, ur d-nehdir ara aṭas fell-as, u aṭas i t-yugaden i wakka t-qerben, xas akka llan leqdicat ama di Lmerruk, yella wi ixemmen deg-s di Lmerruk, xedmen, il y a un roman de Njiza Lḥalimi, c'est une Tunisienne, yella yiwen d acawi, donc il y a quand même des ouvrages akka, mais wi yufan ad nekcem en profondeur deg umezruy n Dihya, lakud ad d-nawi s teqbaylit. Ad d-nawi s teqbaylit, akken xas akken mačči d amezruy i sɣarayen deg uɣerbaz, xerṣum tisuta i d-yettlalen, neɣ win yebɣan ad yili, ad ixdem une formation iman-is neɣ acu, ad yaf de la documentation, ad yaf lecɣal-agi irkelli s wudem nniḍen, s wudem n tẓuri. Gma-tneɣ Salim, i wakken ad tessiwḍeḍ ad d-tessufɣeḍ akk lecɣal-agi igerrzen, am wakka dagini i nwala déjà, ahat tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ ass-agi, ansi i k-d-tekka yakk tmussni-agi-ni? Asmi meẓẓiyeḍ, est-ce que teqqareḍ aṭas, neɣ melmi tḥulfaḍ iman-ik belli tesɛiḍ le talent? Donc, amek ssawḍeɣ, akken i d-neqqar nekni d imecṭaḥ kan, axaṭer aṭas i ɣ-yezwaren. Nekni akken kan i nebda, akken kan i d-nekker seg umured nebda tikli. Akken teẓram, nekki kkreɣ deg uxxam, tturebbaɣ deg uxxam n yilmeẓyen. Kkreɣ-d dans une maison de jeunes, anda baba, c'est un éducateur physique, donc ixeddem di le secteur de la jeunesse et des sports. Donc, déjà, akken i k-qqaren, l'entourage, yella un entourage quand même assez favorable si temẓi-w. Ma k-d-iniɣ si temẓi-w, tturebbaɣ deg-s, parce que luleɣ deg-s, mačči d kra iseggasen kan i d-ɛiceɣ deg-s. Donc, si temẓi-w selleɣ i lmusiqa, ttwaliɣ amezgun, ttwaliɣ la peinture, ttwaliɣ yakk ayen, kkreɣ di le milieu-nni. Ssneɣ-d lɛibad yugaren mliḥ. Ttɣimiɣ gar-asen, xas ulamma meẓẓiyeɣ, umeɛna tidak-nni qqiment-iyi irkelli d ccfawat. C'est un environnement zmireɣ ad ffɣeɣ seg-s. Axaṭer iḥerra-yi, iḥerra-yi. Umbeɛd, ciṭuḥ d l'encouragement deg uxxam, d l'encouragement ama d les parents, ama surtout les parents. Donc, d l'encouragement. Umbeɛd, balak aṭas i yellan deg yilmeẓyen am nekk, mačči ala nekk i yellan akka-kini. Acu yernan ɣef annect-agi, acu yernan ɣef annect-agi, wwiɣ-d, xeddmeɣ aṭas di l'engagé. Ḥemmleɣ tout ce qui est engagé. Annect-agi-ni, c'est l'influence, la musique i selleɣ si zik. Bon, i d-ttafeɣ sellen deg uxxam. Ama d aytma, nekk ur ssineɣ ara icennayen nniḍen asmi meẓẓiyeɣ. À l'âge de 5 ans, 6 ans, 7 ans, d Ayt Mangellat kan i yeṭṭawren di lmux-iw, d Meɛṭub i yeṭṭawren di lmux-iw, xas ur fehmeɣ ara imiren. Mais umbeɛd nudaɣ, xaṭer akka i k-nniɣ, dayen iḥerra-yi le milieu-nni. Umbeɛd d lḥaǧa i yattirin akk akteṛ, ugar deg wannect-agi, d amezgun, d le théâtre, anda leqdic-iw amezwaru deg umezgun d amonologue, d amonologue nqeṣṣer déjà, nniɣ-ak-d icbiḍ Rebbi, hedreɣ-ak déjà fell-as, d amonologue leɛbeɣ-t en 98, c'est un monologue i yesɛan au moins 45 minutes, i yellan ihedder-d ɣef la crise économique-nni i iɛeddan les années 90. Sɛiɣ 10 snin, 10 snin, donc c'est un thème yugar-iyi mliḥ. La première grande scène-inu, nekk ɣur-i meqqret mliḥ, xaṭer nekk meẓẓiyeɣ, d Ɛfir, urareɣ-t deg Ɛfir, lakked l'association Tewrirt Meqqren. Donc, c'était ma première scène, ma première grande scène. Lakked, mačči d ayen isehlen ad turareḍ amonologue akken meẓẓiyeḍ pendant 45 minutes, yernu ur ggun ara deg lɣaci. Donc, depuis, seg imir-nni, tadukla tadelsant deg wayeg lliɣ, ad uɣaleɣ ɣer tayeḍ. Donc, lliɣ di le mouvement associatif si temẓi-w. Akka, nettɛaraḍ ad d-nefk, nettɛaraḍ déjà ad d-nawi, axaṭer aṭas i d-newwi, ma d-nhedder ɣef l'association culturelle Tewrirt Meqqren, aṭas les souvenirs i sɛiɣ deg-s, aṭas les orientations i d-wwiɣ syin-a. Dda Belɛid, ad s-rreɣ tajmilt tameqqrant i Dda Belɛid, axaṭer c'est une personne ar ass-a n wussan, yal ass yella d acu ad d-tagmeḍ ar ɣur-s. C'est une personne très sensible, c'est un grand artiste. Ur ẓriɣ ara ma ur s-faqen ara wiyaḍ, neɣ balak d nekkini kan i t-yettwalin akka. Dda Belɛid, c'est une personne, akken i s-rriɣ tajmilt drus, akken i s-rriɣ tajmilt drus, akken llan wiyaḍ, mačči ala netta i yellan, llan lɛibad akked i d-xedmeɣ, yella Mukar Belyas, yella Kellal Caɛban, yella, c'est des personnes que j'ai côtoyées akkaki à travers akk mon parcours, uɣur i d-wwiɣ, uɣur i d-ḥefḍeɣ, ama d ayen yelhan, ama d ayen dir. Wa wwiɣ-d l'expérience lɛali seg-s, wa wwiɣ-d une mauvaise expérience, mais tuɣal-iyi c'est une bonne expérience par la suite. Xaṭer ça m'a servi de l'éviter di le parcours-inu. Amek i s-turganiziḍ akk iman-ik bac akken ad txedmeḍ lecɣal am ukad-akini? Ad tesɛuḍ lweqt i wannect-a? A Dda Ḥamid, ad teǧǧeḍ lecɣal-ik. Ma d-terreḍ lḥaǧa, seg yiwet tama d ayen yelhan, seg yiwet tama diri-tt, axaṭer anda tessawḍeḍ, ad teǧǧeḍ lecɣal-ik, axaṭer ma tekkreḍ i le mouvement associatif, ad d-tafeḍ iman-ik ccɣel am akken la société tettalas-ak kter n wayen tettalaseḍ i yiman-ik. Ccɣel am akken ma yella tesɛiḍ un savoir teǧǧiḍ i yiman-ik, tu vas pas te sentir bien. Ma yella tesɛiḍ tamusni teǧǧiḍ-tt i yiman-ik, neɣ tesɛiḍ un message, neɣ tzemreḍ ad txedmeḍ, ad d-tefkeḍ lḥaǧa ara inefɛen lɣaci, teǧǧiḍ i yiman-ik ccɣel am akken d ayen diri txedmeḍ. Donc, des fois, mačči d le programme, ma nxeddem lecɣal akini, yettuɣal-iyi uxxam d l'hôtel. Aliḍes, des fois, lḥuɣ akka, laxert-agi, iseggasen-agi imeggura, ma akka xeddmeɣ ciṭuḥ s lbeɛd ɣef uxxam. Mi ara ruḥeɣ congé, des fois, yettwalin ara deg uxxam, ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ, ad hemleɣ, deg yiḍ ad d-uɣaleɣ, des fois ur d-ttuɣaleɣ ara, des fois, alamma fukeɣ ccɣel-nni. Donc, d netta i yi-yesselḥuyen. D netta i yi-yesselḥuyen, mačči nekk i d-yesselḥuyen. C'est un devoir. Axaṭer nniɣ-ak ur t-xeddmeɣ ara i wakken ad xedmeɣ une carrière, neɣ i wakken ad sɛuɣ aṭas les produits, neɣ acu. Mais xeddmeɣ-t par conviction, ayen ara xedmeɣ, ad xedmeɣ par conviction, u teqqim dinna. Donc, ur sɛiɣ ara un programme neɣ un planning amek qeddceɣ. Nniɣ-ak, bdiɣ-d seg-s, mi d-nebda awal, nniɣ-ak d les circonstances i yettawin xeddmeɣ. Généralement, d les circonstances i yettpusin akken ad produiɣ neɣ akken ad xedmeɣ lḥaǧa deg wayen yeɛnan taẓuri. Akken i s-yehwa yella wudem-is, yezmer ad yili d ssinima, yezmer ad yili d amezgun, yezmer ad yili deg uḥric n ccna, anda des fois akka ttilin des petits textes, neɣ des petits poèmes, des petits poèmes akka i ttakeɣ pour des jeunes chanteurs, akka am nekkini, c'est-à-dire d leḥbab ar kuli, ad ten-yecnu neɣ acu. Donc, le programme ulac. Nezmer ad d-nini, en dehors de cet art, ur tesɛiḍ ara les passions nniḍen? Allah, la passion, ẓad Ḥamid. Yecba-d Rebbi, la seule passion i sɛiɣ, mačči kan axaṭer d le théâtre, neɣ axaṭer d l'art, mais d taqbaylit. D taqbaylit, axaṭer ccɣel akka, d ayla-nneɣ, ccɣel tout le temps nettḥass iman-nneɣ, ccɣel am akken tettwaḥqer, neɣ ad tuɣal rrif, neɣ ad tagadeḍ fell-as, neɣ des fois ad k-yejba Rebbi ulac akk wid iqeddcen fell-as, xas akken llan wid iqeddcen fell-as. Mais umbeɛd, kečč ayen i s-txedmeḍ ad s-tiniḍ drus. Xaṭer c'est immense taqbaylit, c'est vaste taqbaylit, donc ayen nqeddec deg-s drus, donc ad k-qqareɣ ur tt-ttwaliɣ ara même pas c'est une passion. Tugar akkin la passion-nni, alammi d ayen k-qqareɣ, ttaǧǧaɣ lecɣal-iw, ttaǧǧaɣ les priorités-inu, ttaǧǧaɣ en dehors, akkaki, j'ai pas d'autre passion. Ttaɛraḍeɣ akka ad d-afeɣ. Umbeɛd, même nekkini, des fois, j'essaie de, ttaɛraḍeɣ ad beddleɣ ciṭuḥ la routine-inu, neɣ i wakken i zeɛma sina, je vais me distraire akka, ad kkseɣ ciṭuḥ ɣef wul-iw, ad d-afeɣ iman-iw toujours ttuɣaleɣ-d ar dinna. Ayen i s-yehwan xedmeɣ, ttciddiɣ ɣer ɣur-s taqbaylit, neɣ ttciddiɣ ayen yeɛnan amezruy, amezruy, a Dda Ḥamid, bɣiɣ kan ad hedreɣ ciṭuḥ ɣef uḥric akk umezruy. Yakk les travaux i xedmeɣ, toujours yettili un aspect historique deg-s, neɣ un aspect d'histoire. Ad ddmeḍ d amedya kan, c'est un exemple, amgaru i xedmeɣ, i lukan ad tesseḥbaseḍ les vidéos-nni di kra n teswiɛin, ad twaliḍ belli deg yiẓra-nni i yettaf unurar-nni, ad twali des dates deg-sen. Donc, c'est des repères. Xas ur nezmir ad nehḍer ɣef les dates-nni, ma yella sur 1000 personnes i t-iwalan, yella yiwen inuda les dates-nni d acu-tent, j'ai pu faire quand même lḥaǧa. Donc, dans l'importance de l'histoire, ilaq ad nuɣal ciṭuḥ à l'histoire, axaṭer ur nesɛi ara aṭas n tektabin, ur nesɛi ara aṭas la documentation, ur nesɛi ara. Donc, xerṣum ciṭuḥ-agi d-nufa di l'oralité, xerṣum ad neɛreḍ ad nsauvegardi akken nniḍen. Donc, nezmer ad d-nini, i gma-tneɣ Salim, l'engagement ɣur-k n'est pas forcément politique. La poésie engagée, c'est une source d'inspiration pour toi. Ur fhimeɣ ara asteqsi-inek a Dda Ḥamid. Nniɣ-ak-d, l'engagement pour Salim, il n'est pas forcément politique. Bon, dans un concept universel, nezmer ad d-nini akka, il n'est pas forcément politique. Mais nekkni ayen nettidir ɣur-neɣ, ayen nettidir di tmurt-nneɣ, d snat leḥwayeǧ ur tezmireḍ ara ad tekkseḍ tagi ɣef ta, ur tezmireḍ ara ad tekkseḍ tasertit seg yidles neɣ seg umezruy, neɣ on peut pas les désassocier, les dissocier gar-asen. Axaṭer a Dda Ḥamid, d acu, amek i s-qqaren, d acu i d aɣbel n teqbaylit, d acu i d, ur d-neqqar ara d aɛdaw-is, mais d acu i yestufin, d acu d tasertit, nebɣa neɣ nugi d tasertit. Donc, ma yili tu demandes, ad tdemandiḍ keččini i uqcic i d-yetturebban s teqbaylit ad yekcem ar lakul, directement un choc, c'est un choc, ad yekcem ar lakul, ad isel une langue leɛmer i tt-yesla, on lui demande même d'imaginer avec une autre langue ur yessin ara, on lui interdit d'imaginer s teqbaylit. Donc ça, umbeɛd, donc ma d-nehḍer ɣef annect-agi, c'est le programme scolaire, le programme scolaire icad ar tsertit. Donc d snat leḥwayeǧ ur nezmir ara nekkes tagi si tayeḍ. Donc l'engagement ɣur-neɣ, nebɣa neɣ nugi, win ak-yinin belli n'est pas forcément politique, nekki di tmuɣli-w d askiddeb kan yeskiddib ɣef yiman-is, axaṭer tasertit ass-a n wussan tekcem yakk annar i k-yehwan tella deg-s, annar ameggaru akken teẓram ula d ddin, ula d ddiyanat di tmurt-nneɣ sseqdacen-tt di tsertit, ulac annar imenɛen si tsertit, ass-a n wussan kullec il est politisé, kullec icad akk gar-as, donc, en d'autres termes, l'engagement ɣur-neɣ, il est politique. Umbeɛd, ça reste la manière s wacu ay d-exprimer, yiwen ad yekcem dans un parti politique, ad yexdem un programme politique pour défendre les idéologies-ines neɣ les visions-ines. Nekkini, mačči d tasertit i xeddmeɣ, mačči la politique, j'essaie de m'exprimer avec des arts, ama s umezgun, neɣ s ssinima, neɣ s tmedyazt, ha-t-an amek. Et donc, d acu i bɣiɣ ad k-d-iniɣ seg yinna, bɣiɣ ad k-d-iniɣ belli que la poésie engagée ɣur-k, c'est qui la source d'inspiration pour mener un combat politique? C'est-à-dire l'inspiration neɣ la motivation? La poésie qui txeddmeḍ keččini, c'est une poésie engagée. Tu es un militant. Oui. Donc c'est le moyen que tu utilises pour mener ton combat politique. Voilà. D annect-akini, axaṭer ak-qqareɣ, xas ulamma d winna i d l'objectif amezwaru, mais daɣen akken i k-iqqar bnadem ad yeɛreḍ akken ad iqader lfenn-nni, ur txeddmeḍ ara n'importe comment. Il y a l'art et la manière de faire les choses. Xaṭer yezmer ad d-yas walbeɛḍ nniḍen ad yexdem ccɣel-akini, ad t-yexdem kan akka, c'est un moyen, mais bla ma yefka, ur s-yettak ara azal i lfenn-nni. Donc, ad t-id-yeddem kan, c'est un moyen. Donc, nekkini, mačči d l'engagement i ssneɣ d amezwaru, mačči d tasertit i ssneɣ d tamezwarut, d lfenn i ssneɣ, c'est-à-dire, ssneɣ le théâtre, ur d-qqareɣ ara ssneɣ, mais kkreɣ di le théâtre, akkaki, des petits arts, akkaki, s wacu i tzemreḍ ad t'exprimer, ad tesɛuḍ le verbe facile, ad tesɛuḍ une manière de s'exprimer d tin isehlen. Umbeɛd, par la suite, j'ai choisi un chemin. Yewweḍ-d lweqt, Pendant un certain âge, je devais choisir, emprunter un chemin. Ad xtareɣ yiwen ubrid. Ya ad xtareɣ abrid, i wakken ad xedmeɣ un parcours artistique, quel que soit le thème que je vais défendre, ça n'a pas, meḥsub ur yettsɛi ara l'importance. Le sujet i k-yehwan ad t-interprétiɣ, le sujet i k-yehwan ad ketbeɣ fell-as, lmuhim ad xedmeɣ une carrière. Ama i wakken ad ttwassneɣ, neɣ akkenni ad ɛiceɣ s-yes, ad xedmeɣ, ad yili d aɣrum-iw, neɣ ad xtareɣ abrid-agi nniḍen, anda abrid, ad tuɣaleḍ à la racine de tous les arts, ad textareḍ la racine les arts, les arts, à la base. Asmi bdan akk n'importe quel art, c'est pour s'exprimer, c'est pour dire les choses que wiyaḍ ur zmiren ara ad d-inin. Ad d-ddmeḍ le théâtre deg ubrid i yebda, ad d-ddmeḍ la peinture, c'est la même chose, ad d-ddmeḍ la musique. C'est une manière de se révolter. Donc, les arts, la plupart des arts, la plupart des arts, sɛan akk ce côté de révolte deg-sen. Donc, nekk yewweḍ-iyi-d lweqt anda xtareɣ yiwen ubrid, nekkini xtareɣ abrid-agi. Xtareɣ abrid anda ad ɛerḍeɣ ad ssawḍeɣ tiktiwin i walaɣ d tidak neɣ yessufɣen, neɣ tiktiwin anda twalaḍ yezmer lḥal tidet tettwaffer, kečč teẓriḍ-tt, neɣ tessawḍeḍ ad teẓreḍ d acu-tt, ad tessawḍeḍ i wiyaḍ. Donc, c'est un choix. Réellement, c'est un choix. Nekkini, d waki d le choix-inu. Le choix-inu, ma ur t-xtareɣ ara akken ad xedmeɣ un parcours artistique neɣ acu. Donc, ɣur-k, tamedyazt, tettafeḍ l'inspiration uniquement dans les sentiments, neɣ dans les convictions? S kra n tẓuri, a Dda Ḥamid, s kra n lfen, deg wayeg ulac tidet, deg wayeg, ama le produit final, meḥsub ayen akken ad d-tessufɣeḍ ɣer taggara, ama d ccna, ama d amezgun, ama d ssinima, ama d tamedyazt, nekkini, ma yili lḥaǧa-nni mačči d tidet, neɣ ur tumineḍ ara s-yes, ur tezmir ara ad tili d taẓuri. Ça ne peut pas être de l'art. Axaṭer la première qualité d'un artiste, c'est la sincérité des sentiments. Ma yella il n'est pas sincère de ce qu'il dit, neɣ de ce qu'il pense, neɣ de ce qu'il chante, neɣ de ce qu'il compose, ur cukkeɣ ara belli d lḥeqq fell-as ad t-id-yefk i lɣaci nniḍen i wakk ad t-amnen. Axaṭer tura, nekk i wwi yecban, zemreɣ ad xemmeɣ tamedyazt, neɣ zemreɣ ad xemmeɣ aẓawan, la musique, neɣ ad xemmeɣ un théâtre ara iɛeǧben i la plupart n lɣaci. Anda balak, anda yezmer, meḥsub lukan ad xtareɣ abrid akken ad ttwassneɣ, neɣ akken ad xemmeɣ, ad ttwassneɣ kan, on va se limiter à la célébrité, meḥsub être célèbre. Lukan yezmer lḥal aseggas ɛamayen ad ɛeǧbeɣ i lɣaci. Aseggas ɛamayen ad tetbeɛḍ kan lɣaci ayen ḥemmlen, taḍsa, soit ahni tesseḍseḍ, soit tu vas parler, ad nehḍer ɣef des sujets i yeddawaren aṭas di tmetti, i yeddawaren aṭas di la société, ad k-issinen lɣaci mačči d aɣbel. C'est pas, mačči, tessneḍ taqsiṭ-nni n win akken i s-yennan, bɣiɣ ad ttwassneɣ di taddart. Ur t-ssinen ara lɣaci, rran-t akk rrif. Yettɛaraḍ, yettɛaraḍ, ikkes-d acu yexdim ara. Ikkes-d acu yexdim ara, i wakk ad hedren fell-as lɣaci, si tismin n wid muqadaren di taddart, wid yeɣran, wid heddren-d akk fell-asen. Netta, rien, personne ur t-id-yettadder. Ikkes-d amek ur yexdim ara. Mbeɛd, amek yexdem? Yeɛreḍ, yeɣra tiktabin, yeɣra, yettɛaraḍ akk ad yeftu di taddart, arkelli, rien, personne ur d-ihedder ara fell-as. Mbeɛd, yiwwas kan akka, tenfeḥ-it-id kan akka, amek yexdem? Ḥaca-k, iruḥ ar tala, yessames-itt. Yexdem dinna tawaɣit. Mazal ur d-yewwiḍ ara si tala, taddart akk ad thedder fell-as. Donc, i wakken ad tiliḍ célèbre, neɣ acu, mačči alamma d ayen zeddigen, tzemreḍ ad txedmeḍ n'importe quoi, ad hedren fell-ak lɣaci, ad k-id-addren, ad k-id. Donc, akka i k-nniɣ, c'est un choix. Ur ẓriɣ ara ma d agla rriɣ-d ɣef usteqsi-inek, xaṭer des fois, la question ad teffeɣ ɣer tayeḍ et tout. Donc, ssarameɣ akken rriɣ-d ɣef usteqsi-agi-inek ameggaru. Tanemmirt, ad nkemmel akked Ibrahim, ma yella wacu yezmer ad k-d-yernu. Ad d-nniɣ aseqsi nniḍen, keččini tura, ma txeddmeḍ amezgun, ttas-d lɣaci ɣer ɣur-k, ttwalin ticeqqufin i txeddmeḍ. Est-ce que tḥunfaḍ yella un intérêt, lɣaci, le public-inek, ar wacu tqeddceḍ? D tidet, l'intérêt, heureusement, yella l'intérêt-nni, xas ulamma mačči s waṭas, mačči s waṭas, acku l'intérêt toujours yella, ma d agla, ass-a n wussan, ma temliliḍ lɣaci, neɣ ma txedmeḍ une représentation akka, ama d le théâtre, neɣ des travaux am umeggaru akka nexdem, ad k-id-féliciter, neɣ ad k-id-critiquer, neɣ ad k-d-poser des questions. Donc, il y a un certain intérêt. Donc, ur yelḥa ara kan akken i k-qqaren, ur yelḥa ara di rreḥba n tatut. Quand même, yettaǧǧa-d de la trace, ad k-qqareɣ, xas ulamma mačči s waṭas, lumeɛna, nekkni ad k-qqareɣ ma nexdem yiwen leqdic, ma walan-t 10 lɛibad, yella yiwen, il a approfondi deg-s, d winna i d kullec. Donc, l'impact ur nezmir ad nselḥu nekkni, axaṭer ad txedmeḍ leqdic, yiwen ad s-yeɛǧeb, yiwen ur s-yettɛǧab ara, ulac wa tḥerṣeḍ ad s-yeɛǧeb leqdic-ik. Mais akka, l'intérêt yella, pour répondre akka, l'intérêt yella. Il y a des gens qui portent vraiment de l'intérêt. Amedya kan, aql-iken d kunwi, lukan y a pas d'intérêt, ass-a n wussan yali ur d-nesqerdec ara timsal ɣef wayen yeɛnan leqdic-agi-inu ameggaru. U tanemmirt-nwen ɣef annect-agi. Nekkni bla lemzeyya-nneɣ, nettɛaraḍ akken nezmer ad d-nesban arrac n taddart-nneɣ, arrac yakk la Kabylie, wikad inaẓuren, wikad ixeddmen leqdic iwulmen. Waki bla lemzeyya-nneɣ, a Salim a gma, akken tqeddceḍ keččini, u nettɛaraḍ ad nexdem ayen umi nezmer ula d nekkni. Tanemmirt a Dda Ibrahim. Ulac uɣilif. J'ai remarqué di les textes-inek, tessexdameḍ taqbaylit, akken i qqaren taqbaylit taqurant, s tmaziɣt, tettextireḍ-d awal yesɛan lzem, awal ikahen ar ṣṣwab. Amek i k-d-tusa, est-ce que tamaziɣt-agi theddreḍ, tusa-yak-d mi teɣriḍ tamaziɣt, nekkni neɣra di lakul tamaziɣt, mazal nhedder taqbaylit, nettɛaraḍ ad d-nessekcem awal ijdiden, akka, mačči d ijdiden, walakin ukar ad d-ssekfalen imusnawen. Neɣ d tiḥemlin i tḥemmleḍ vraiment tamaziɣt i k-yessawḍen almi tettawiḍ-d awal yelhan? Ukan ad k-d-rreɣ ɣef usteqsi-agi-inek, a Dda Ibra. Ula d nekk werǧin ɣriɣ tamaziɣt deg uɣerbaz. Werǧin i tt-ɣriɣ. Jamais akk i ẓriɣ akk les ṣṣifat. Acku akken i d-nniɣ seg lina, imi d-kkreɣ deg uxxam n yilmeẓyen, kkreɣ di tdukliwin tidelsanin, si temẓi-w ẓriɣ anwa i d Mulud At Mɛemmer, ẓriɣ anwa i d Dda Lmulud At Mɛemmer, ẓriɣ anwa i d Bulifa. Donc, ttwaliɣ taqbaylit amek tettwaktab. Umbeɛd, ciṭ ciṭ, d tidet akken ɛeddaɣ-d seg yiwet tallit akken anda même leqraya ma qqareɣ, qqareɣ iḍrisen, qqareɣ les livres, les romans, qqareɣ-ten s tefransist. Asmi, deg iseggasen-agi imeggura, tella la production littéraire s teqbaylit. Ass-a n wussan llan yilmeẓyen iketben des romans, iketben, ixeddmen des thèses, xeddmen s teqbaylit. Donc, il y a un minimum de moyens akken, xas akken ur tt-neɣri ara di lakul. Il y a tous les moyens tura ad tt-teɣreḍ weḥd-k. U yerna teshel, axaṭer xas ulamma ad d-tiniḍ, zeɛma kečč a Dda Ibrahim ur theddreḍ ara taqbaylit-agi, s imeslayen-agi i yellan bdan niqal la leḥḥun, tura hni uɣalen-d, sehlit, d ayen isehlen, axaṭer tutlayt-nneɣ, tutlayt-nneɣ deg-neɣ i tella. Donc, il suffit kan ad s-nekkes kan aɣebbar, d aɣebbar-nni kan ad s-nekkes sufella, ad d-tas sshala. Donc, amek tawḍeḍ akk annect-akini? Ciṭ d ayen i d-ugmeɣ di leqdicat i xedmeɣ akked lɛibad nniḍen. Ciṭ d anadi, d anadi, lakked, akken i k-qqaren, ciṭ d anadi, ad d-rnu lḥaǧa-nni, ciṭ d icennayen, d icennayen i umi nsell. Ass-a n wussan ma tselleḍ i Meɛṭub Lwennas, neɣ ma tselleḍ i Lewnis Ayt Mengellat, neɣ ma tselleḍ i Zeddak Lmulud, c'est des trésors. Donc, akken i k-qqaren, d tiɛwinin ur nettɣar ara. Donc, c'est grâce à kul ar wanect-agi, c'est les composantes-agi irkelli, ayen yernan ar ɣur-sent, ass-a n wussan llan les dictionnaires, llan imawalen, ama s teqbaylit-nneɣ, ama s tcawit, ama s trifit n Lmerruk, ayen i k-yehwan, ad tnadiḍ ad t-id-tafeḍ. Lakud bnadem ma ixdem ccɣel am waki, ad yili i le public, ilaq ad tḥasseḍ i la responsabilité-nni tesɛiḍ ɣef ccɣel-nni. Donc, ur tleḥḥuḍ ara ad d-ddmeḍ ameslay kan akka i k-yehwan, ad terreḍ daxel tmedyazt-ik, neɣ daxel film-inek, neɣ daxel usefru. Donc, akka, s unadi, ad ddmeɣ tlata, rebɛa imeslayen, ad waliɣ anwa i iwulmen ugar n wayeḍ. Steqsayeɣ, sɛiɣ imeddukal-iw, llan imeddukal-iw d lecyax n tmaziɣt, yella gar-asen Mass Belaïd Ilyas, d netta i ɣ-ikurijin le texte-agi n tferka Inejli Ugafas. Nesteqsay, nesteqsay, ur nxeddem ara weḥd-neɣ. Ha-t-an wamek, ass-a n wussan nessaweḍ ad nehḍer. Nekk, imawlan-iw, baba ur ihedder ara taqbaylit-agi. Lukan ad s-hedreɣ akka-agi, llan imeslayen ur yefhim ara. Acku d tannumi, ass-agi ad sɛeddaɣ yiwen n wawal deg uxxam, ur t-ttaǧǧaɣ ara kan daxel lfen-nni. Ass-agi ad sleɣ, par exemple, yemma tenna-d ncallah, sinon ur d-teqqar ara ncallah, ini-d ma yebɣa Rebbi. D imeslayen nesɛa. Donc, ciṭuḥ, ciṭuḥ, ilaq même di l'entourage, ma yella nekk xeddmeɣ akken, uqbel ad ruḥeɣ ad d-ftuɣ i lɣaci akken i k-qqaren, uqbel ad ruḥeɣ ad ffɣeɣ ad hedreɣ ɣef teqbaylit irkelli, a wi yufan ad yebdu si le petit entourage-ines, ad yebdu si gma-s, si yemma-s, si baba-s, seg warraw-is, ma yella yal yiwen deg-neɣ yexdem cwiṭ seg wannect-agi-ni, ur cukkeɣ ara ass-a, ur cukkeɣ ara azekka taqbaylit akka ad d-taf iman-is weḥd-s. Cukkeɣ d annerni kan ad tennerni. D'accord. D awal lɛali. Ma yella tettaruḍ, est-ce que d tikti i k-d-yettasen d tamezwarut, neɣ d le produit ara txedmeḍ, comment tu procèdes dans ton écriture? L'écriture, Dda Ibrahim, ayen yeɛnan tira, ur sɛiɣ ara, mais ur sɛiɣ ara, récemment kan i d-découvriɣ iman-iw. Xas akka ketbeɣ même di tẓawant, di tmezgunt-agi taẓawanit, la comédie musicale-agi n Huska, ketbeɣ kra n yeḥricen seg-s. Acku ur tbiɛeɣ ara iman-iw akka ad ketbeɣ, ur forsiɣ ara iman-iw akken ad ketbeɣ. D acu d-yettasen d amezwaru, c'est d lɣiḍ. Akken i k-d-nniɣ seg dinna, d les circonstances i d-yessenṭaqen. Ad tawḍeḍ, ad teqqimeḍ, akken i k-qqaren, c'est des étapes, uqbel ad awḍeɣ ar tira, uqbel ad awḍeɣ ad ddmeɣ imru d lkaɣeḍ, ad d-tɛeddiḍ si la période anda tu vas observer. Ad teqqimeḍ un bon moment, axaṭer ma tawḍeḍ ad tketbeḍ, donc t'as quelque chose à dire, u lḥaǧa ad d-tiniḍ, ur tezmir ara ad d-tlal di 5 dqayeq neɣ deg yiwen yiḍ kan. Donc, d l'observation, d l'analyse, d asteqsi ar medden, umbeɛd weḥd-s lektiba-nni weḥd-s ad d-tas, imeslayen weḥd-sen i d-ttasen. Umbeɛd dinna mi tketbeḍ, ad teǧǧeḍ iman-ik ad tketbeḍ s tlelli, ur tettlimitiḍ ara iman-ik avec des règles littéraires neɣ acu. Mi tketbeḍ arkulli tikti-nni-inek attan di lkaɣeḍ, umbeɛd dinna ad s-taweḍ ad s-tefkeḍ udem icebḥen akken ad tefkeḍ i lɣaci. C'est-à-dire, restructurer le texte-nni, ad s-txedmeḍ ciṭuḥ l'esthétique, la ponctuation, s anda i tlaq, et tout arkulli. akken ad d-iffeɣ cwiṭ n leqdic i izemren balak ad infeɛ lɣaci. Ad k-d-fkeɣ asteqsi aneggaru, mbeɛd ad ǧǧeɣ awal i Ḥamid ad ikemmel yid-k. Amek i tella tmuɣli-inek deg umezgun-agi txeddmeḍ, neɣ anaẓur, lfenn-agi txeddmeḍ, di 5 snin neɣ d 10 snin ar zdat? Amek tella tmuɣli-inek? Est-ce que d ayen ara yeǧhiden, neɣ amek? Tamuɣli-inu ɣef wayen, ad teqqim kan d tamuɣli-inu, axaṭer akken i k-qqaren, balak mačči d imeslayen ilaqen s wacu ad ten-id-iniɣ, imi llan les spécialistes, mais ssarameɣ akken les spécialistes-agi ilaq ad d-inin tidet, lakked ad d-inin timsal akken llant. Tamuɣli-w ɣer tẓuri, ama d ssinima, ama d amezgun, ama d ccna, surtout, surtout, surtout ssinima lakked umezgun, ur yessefraḥ ara s anda tetteddu. Ur tessefraḥ ara maḍi, imi ass-a n wussan ur nesɛi ara, tamezwarut ur nesɛi ara des chaînes de télévision qui vont diffuser de bons produits et qui vont diffuser de la qualité, lakked ad ilin c'est des produits d lbiɛ ara ten-aɣen. Axaṭer ass-a n wussan, mačči d les jeunes, mačči d ifennanen i ulac ara ixedmen, mačči d les scénaristes i ulac i wakk ad ketben. Acku ma yella un producteur, nekk ad ruḥeɣ ad s-awiɣ un scénario, par exemple, ɣef les guerres puniques, neɣ ad s-fkeɣ un scénario ɣef Yugurten, neɣ ɣef Mass-nsen, ɣef l'histoire-nsen, ad s-yeɛǧeb le produit. Umbeɛd, netta il sera prêt d'investir. Axaṭer akka ad txedmeḍ un film, par exemple, dans ce sens, c'est des milliards i k-ilaqen. Umbeɛd, asmi yexdem lfilm-nni, netta ilaq ad t-yaf wa yaɣen lfilm-nni. Il peut pas faire un investissement ameqqran i wakken ad t-yefk pour une chaîne baṭel kan akka. U yerna ass-a n wussan, i wakken kan ad d-fkeɣ kan une précision, yiwen am nekki ur ttnadiɣ ara iṣurdiyen akka ukan ad ttwaxellṣeɣ nekkini. Nekk ad xedmeɣ baṭel, ad ketbeɣ baṭel, ad urareɣ baṭel. Acku les moyens-is wacu ad tréaliziḍ le produit-nni, ama d le matériel, ama d les déplacements, ama au moins ad yili wayen yeṭṭfen en charge. Donc, sya akka ar zdat, ma d agella ur nesɛi ara des chaînes indépendantes n yiman-nneɣ nekkni, ad ilin widak akka i yesɛan aṣurdi, les hommes d'affaires akini, ma yella ils investissent pas dans ce sens. Axaṭer ass-a n wussan ma nettwali les séries de télévision ad d-yettɛeddan di les chaînes algériennes, la plupart les sponsors-nsen d wid yesɛan tadrimt d Leqbayel, ad sponsorizin. On n'est pas contre les films nniḍen acu. Mais ma yella truḥeḍ ad tsponsoriziḍ des films, des séries télévisées marocaines, tunisiennes, arabophones, teǧǧiḍ ayla keččini, icbiḍ Rebbi ulac. Nekkini ur zmireɣ ara ad lummeɣ yemma neɣ weltma neɣ baba ma ufiɣ-t yettwali un film turc, neɣ ma yella ufiɣ yemma tettwali un film égyptien. Et parce que ulac d acu i yellan deg umkan-is. Donc, sya ar zdat akkaki, tamuɣli-w ma yella teqqim akkaki, icbiḍ Rebbi. Xas akka yella d acu yessefraḥen, llan ifennanen ixeddmen, llan ifennanen yettinvestin, xeddmen sɣur-sen, mačči i wakken ad tt-id-nessenger si yal tama, acu, wakka akken i k-qqaren c'est un cri de détresse kan. Akken sya ar zdat, balak ad d-ilin des débats, ad d-yili umeslay, ad nesqerdec timsal deg wayen yeɛnan aḥric akini n ssinima neɣ umezgun, neɣ la production artistique d'une manière générale, s teqbaylit, akken ass azekka ad nesɛu la télé-nneɣ, ad nesɛu les produits-nneɣ, on a de grandes capacités, nesɛa de grands artistes, ama d les scénaristes, ama d les comédiens, ama d les producteurs, nesɛa des jeunes, c'est des génies. Umbeɛd, même widak-agi, les producteurs-agi, ulac le produit s teqbaylit parce que ur ttaɣen ara les chaînes-agi nniḍen. Ur ttaɣen ara ccɣel-agi irkelli. Donc, d acu ara yexdem? Ad iruḥ ad yexdem avec d'autres chaînes. Ad yexdem avec d'autres chaînes, il va s'investir dinna. Donc, a wi yufan, on va récupérer annect-agi irkelli avec un minimum d'investissement, ad nebdu s ciṭuḥ, ur d-neqqar ara ad nferfer direct. Acu, a wi yufan ad nesqerdec aṭas tamsalt-agi-nni, xaṭer c'est important. Les médias, ass-a n wussan, xas akken d ṣṣeḥ, le nerf de la guerre d iṣurdiyen, lumeɛna même ass-a n wussan, les médias, neɣ les réseaux sociaux, c'est d annect-agi i yettinfluencin ama d arraw-nneɣ, ama d arrac ass-agi i irkelli. Donc, ma neǧǧa-ten akka, yecba-d Rebbi, ulac seg wansi ad d-agmen taqbaylit-agi, neɣ ulac seg wansi ad d-agmen. On peut pas les pénaliser azekka, ur nezmir ad nwet deg-sen, ma neǧǧa-tt akkagi. Tanemmirt. Antigla ad naweḍ taggara n temlilit-agi n wass-agi, a Salim. Acu tzemreḍ ad d-tiniḍ ɣef tmeṭṭut akked la culture-nneɣ, culture en général, s tmaziɣt neɣ taqbaylit? D tidet a Dda Ḥamid, tajmilt tameqqrant i tlawin, axaṭer lukan mačči d tameṭṭut, axaṭer ass-agi d ṣṣeḥ, nhedder-d ɣef yiman-nneɣ, nhedder-d irkelli ɣef tirrugza, ɣef lecɣal-agi irkelli. Acu, cwi tella tmeṭṭut, axaṭer d tameṭṭut i yessadren ass-a taqbaylit. Ma yella kra i d-nufa ass-agi, s kra n wayen i d-nufa, c'est grâce ar tmeṭṭut. Ur nezmir ara akk ad nenker annect-agi-nni. Acu, tallit tettbeddil a Dda Ḥamid. Asmi tezmer ad tɛebbi, neɣ tameṭṭut ad ɣ-d-tessaweḍ annect-agi-nni, tessaweḍ-it-id di tallit-ines, di les circonstances-ines. Lumeɛna newweḍ-d ar yiwen lweqt, ula d tameṭṭut tura, elle va pas transmettre. Xaṭer ass-a n wussan tameṭṭut tetteffeɣ, tameṭṭut txeddem, tameṭṭut, akka i k-d-nniɣ, zik ulac tameṭṭut ur tezmir ad tinfluencer la télévision, donc taqbaylit ki thedder, donc d ayen akken i yellan deg uxxam, d ayen akken i yellan di taddart, d ayen kan i yellan deg udrum-nni. Ass-a n wussan, tameṭṭut, nettwali même aṭas les parents i yettṛebbin arraw-nsen s tṛumit, d akka ɣur-neɣ, ttṛebbin-ten s toutes les langues, ala s teqbaylit. Et en plus, ad tkecmeḍ ɣer la crèche, d taṛumit ara k-d-yeḥfeḍ. Donc, icbiḍ Rebbi dayen, lweqt tallit-nni, l'oralité, ad tekfu. Donc, i d-yewwi lḥal ass-a, nniɣ-ak ad teqqim kan d tamuɣli-w, d lektiba, d lektiba. Win izemren ad yaru, ad yaru. Win izemren ad yenregistré, ad yenregistré. Axaṭer newweḍ-d ar yiwen lweqt, akken i k-qqaren, ay teddu rapide. Ma ur nerkib ara akked lweqt-agi, la technologie, ur nezmir ara, dayen. D ṣṣeḥ, nedder-d par miracle. D'ailleurs, xedmeɣ akka un spectacle de rue, isem-is Timkerra n tutlayt, anda nerra l'hommage justement i tlawin. Timkerra n tutlayt, c'est le miracle de la langue. Donc, le miracle-agi, même le miracle-agi ad d-yaweḍ wass, yesɛa taggara, ulac ayen ur nesɛi ara taggara. Donc, tura, la question-agi, ilaq-as, akken i qqaren, tadwilt weḥd-s, asqerdec weḥd-s, axaṭer d lawan, ilaq ad nesɛu la documentation tura. Ayen yellan akk di l'oralité tura, ilaq ad yettwakteb, ilaq ad yettwaenregistré, parce que dayen, tameṭṭut tura, ula tameṭṭut tura attan am urgaz. Le fait que tewwi-d akk annect-agi avant, parce que zik nniɣ-ak ulac les influences, ulac des influences externes. Mais tura, aql-aɣ deg-s ad nettidir. Donc, win akka i d-nehder, win iwan ad yekteb, ad yekteb. Win iwan ad yexdem un film, ad yexdem un film. Mkul yiwen akken yufa, axaṭer ma ulac ar nnger ad netteddu. Hna tettwaliḍ ama d tameslayt, ama d idles, ama waki sans prendre en considération, akken i qqaren, amek i s-qqaren, les facteurs externes, les facteurs qui yettcombattin taqbaylit carrément, c'est-à-dire qui répriment. Waki, ilukan déjà nekkes widak akka nenger. Donc, ad nernu widak akka, les trucs-agi qui nous répriment, neɣ les bad-agi, neɣ le système, neɣ les autres langues qui prennent de la place, icbiḍ Rebbi, ur nesɛi ara mliḥ asirem. Xas akken i k-yenna Dda Lwennas, Meɛṭub Lwennas, yenna-k, l'espoir nous est permis. ur tt-id-netteɣlaq ara si yal tama. Nessaram ass-a n wussan ak llan yilmeẓyen iqeddcen, llan wid ay iketben, llan wid ay icennun. Acu ad nbegget kan akken ad neɛreḍ ad tt-nessader dayagi. Tanemmirt tameqqrant a Salim f yimeslayen akk igerrzen i ɣ-d-tefkiḍ. Ad s-ǧǧeɣ awal i Ibrahim, Milus ad yernu. Ak-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-ak. Tanemmirt-ik. Ad d-isṭuqqet Rebbi ilmeẓyen lmital-ik. Ad k-yawi Rebbi d ubrid lfen, ad tkemmleḍ lmeǧhud-ik. Aql-aɣ s idis-ik, aql-aɣ ɣer tmaziɣt. Ass-a, azekka, laṣel-nneɣ ur yettengar ara, xas sɛu asirem. Tanemmirt. Tanemmirt a Dda. Donc, di taggara kan, Dda Ḥamid, ad wen-d-iniɣ kunwi tanemmirt-nwen, tanemmirt i leqdicat akk i txeddmem, ama deg usenfar-agi, ama di la page-agi-nni n taddart, ama di le site, d leqdic ameqqran i txeddmem. Tanemmirt-nwen, afud igerrzen akka ar zdat. Nekkini ad snemmreɣ akk wid i yi-ɛawnen si temẓi-w, wid i d-mmugreɣ, wid i yi-mlan, wid i yi-orientin. Ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen. Yal yiwen s yisem-is, mačči d yiwen ahen i d-addreɣ. U nessaram akka si ar zdat, asirem-inu, d acu-t asirem-inu ameggaru? Ameggaru di tedwilt-agi, ah? Asirem-inu d tidukla tadelsant n taddart-nneɣ, akken ad tt-nrelansi, ad tt-nrelansi, axaṭer d ayen ara d-yawin, d ayen ara d-yawin i taddart-nneɣ, ad d-yawi ayen yelhan, d ayen ad d-yawin ayen yelhan i yilemẓiyen-nneɣ. U d taɛkumt ara ineqsen i tejmaɛt taddart-nneɣ, axaṭer ilaq-aɣ mliḥ le mouvement associatif di taddart. Tura, ad sen-ibarek Rebbi i tejmaɛt taddart-nneɣ, i wayen ara xeddmen, i ugraw n taddart-nneɣ, d acu ara xeddmen, d leqdic ameqqran. Acku ma kemmlen akka weḥd-sen, sḥassfeɣ am ara d ɛyun. Acku ma llant tdukliwin, tidukliwin, ma d-nhedder ɣef les associations, mačči ala l'association culturelle, ilaq une dynamique associative di taddart, ama d ayen yeɛnan tawennaḍt, l'environnement, ama d le sport, ama d le côté économique. Donc, akka ad d-greɣ tiɣri i warrac n taddart-nneɣ, ilmeẓyen d tlemẓiyin n taddart-nneɣ, akken ad neɛreḍ ad nexdem di leqdic-agi. Mkul yiwen ad d-ikrayi l'association, ad irelansi l'association deg wannar deg wayeg yezmer di maîtriser, akken ad nesneqset taɛkumt ɣef ugraw n taddart-nneɣ, u ad navansit, ad navansit, ad neddu ar zdat, d lweqt ad nerbeḥ. U ssarameɣ tiɣri-inu ad taweḍ. Ma d nekkini d amezwaru, ma yella tella tdukla tadelsant, d amezwaru ay gren afus i wul-is. Tanemmirt, Salim. Timlilit-nneɣ, ncallah, tikkelt nniḍen, s les projets nniḍen, ncallah. Tanemmirt a Dda Ḥamid, tanemmirt a Dda Ibra. Tanemmirt-ik.